kõige retsim 0,16%. Okei. Maailma rekord on 3,42. Oi jumal auda. Mis siit tuleb? Kas siit tuleb midagi? Mulle ei meeldi juba see. Okei. That's easy. Oi. No, that's not easy. See mulle üldse ei meeldi. Ootamismäng. Mhm. Let's play the waiting game. See on mingi tüüp ka. Ei taha. Okei. Äkki. Mille jaoks see vajalik on? Okei, kohe saame teada. Ei siit ei saa läbi, ühesõnaga. Teeme seda teist. See käis kiirelt. Race through the night. 59 sekundit. 0,88. Oi, see on juba tunduvalt sõbralikum protsent. Ai, seda on 147 000 inimest mänginud. Ja üle 1000 oli läbi teinud. See on see katsete number seal. Oi ei. Nii. Fuck. Mul juba läks pekki. Ja juba läks halvasti. Ma alustan kohe uuesti. See kord päriselt. Ma ei saa mitte midagi aru praegu. Ma saan okei. Nii. Ei, siin ei olegi vaja aru saada. Kõik on jumala okei. Mul oli vaja siia saada. Ma eeldan, ma loodan. Siia küll mitte. Sinna ka mitte. Ma olin eelmine kord ka seal lihtsalt, et teist pidi jõudsin. Oppa, ja ma jõudsin täpselt see kord. Speedrun. See on speedrun. Ei, see ei ole üldse hea. See ei ole üldse hea. Appi! Mul ei meeldi, kui asjad ei lähe nii, nagu ma tahan. Ops! Ei! Nii. Siit saab väga hästi. Miks sa teed nii? Mario! See kord läheb. Nii. Miks sa libised sinna edasi? Ei ole vaja. Rahulikult. Läheme siit, läheme sealt. Hops. Ops. Fuck. See on halvasti, ma ei saanud seda kätte. See on juba halvasti. Me usume sinu süsteem. Ma loodan kõik ja kõik saata oma energiat minu poole. Olgugi, et see on video ja siis tõenäoliselt on see level kas tehtud ja tegemata. Puika! See kord me teeme ära seda. Opa tii! Hüppama oleks pidanud, ma ei hüppanud. See oligi minu suurim probleem. Nii. Ops. Ei saa ju! Nii ei saa! Miks? Ma ei saa. Mul ei meeldi. Opa! Ma hüppsin liiga kõrgele. Hüppamine on minu... Achillese kõõlus. Nii. Aga seega see eks õnnestuda. Ei õnnestunud. Siiski mitte. Ja seega mitte. Läme lemmlemmist vaatame, mis seal eespool on. Vaatame, kas ma saan nagu selle... Kuidas ma peaksin selle... Oota. Oba. Ei. Ei, ka nii mitte ei toimi see. Miks on mu küsimus? Pead laskma need jääpurikud ära kukkuda. Ma ei tea. See on... Siin on 80 sekundit aega. Mul on nagu suki jõle kuri kahtlis, et siin on vaja nagu suhteliselt stabiilselt seda läbida. Suhteliselt sujuvalt. Et aga nagu suksele niisama nalja tegemisele ruumi ei jäta. Nii aga see kord for reals. For realsis. Ma tegin valel ajal selle hüppe. Nii. Mine siia sisse. Ära jaura. Meil ei ole ruumi. Meil ei ole aega selle jaoks. Nii. Ops. Aga tei, seal läks ka halvasti. Pärast peab vaatama, kuidas seda tegelikult läbitakse. Sest ilmselgelt ma ei tee seda õigesti. Ops. Ma üritasin. Ma tahtsin võibolla valele poole minna. Võibolla oli selles asi. Proovime ühe korra veel ja siis teeme nii, nagu on ette nähtud.
ja siis läheme edasi sealt. Lõpuks ometi. Nägid? Jah, see on hea märk. See võibolla nii hea märk ei olnud. Oppi! Kui loll! Oota. Ah, yes! Ma sain, mida ma tahtsin. Seinapõrkega. Seinapõrkega surm. See on hea bändi nimi. Hojoop! Hojoop! Ops, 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 ops. Mine mujale, Maarju, miks Türi, Paide ja Viljandi kõik mu lemmiklinnad? Miks? See on mul käe sees, ma ei saa lõpetada. Nüüd küll tuleb. Hops, hops, hops. Nii, Maarju, Maarju, please, Maarju, please, Maarju, please, Maarju, please, Maarju, please, Maarju, please. Ops. Aga miks küll? Kannatust. Lähme sujuvalt, lähme siit ka, ops. No, päris hästi. Oota. Mine. Oppa, tii! Mulle tõenäoliselt ei meeldi see. Ei meeldigi. Mul on juba suhteliselt halb seis. On tõesti. Nii, jookse, vuti! Väga hea. Jookse. Esimese korraga. Väga hea. Ei olnud üldse nii hea, kui ma arvasin. Miks ma ei õpi oma vigadest? Nii. Väga hea. Ei ole nii hea, kui võiks olla. See saaks tunduvalt parem olla. Näiteks, kui ma ei lähe sinna pihta niimoodi, et ma saan surma. Juba läheb hästi. Jookse. See ei läinud nii hästi, kui oleks võinud, aga saab ka halvemini. Saab ka paremini, tau! Mine nüüd. Ops! Talle tuli kaks korda peale lõpeta, jah? Mine mujale! Miks seal tuleb kolm tükki? Kuidas ma pidin teadma, et seal tuleb kolm tükki ja ma kuksin täpselt ühele nokki? See on nii nõme, kui see tuleb hüppe, mis sa ei oota, aga siis sa pead nagu ennast kohandama, aga sa ei saa hakkama sellega. See on nii nõme. Kümpi, täpselt, 100%. Mis asi see nüüd oli? See on jõhker kubatsemine. Ma laisin vist nupust lahti. Ja see on halb. See on halb, kui ma nagu ise endale enam ei anna teada, mida ma teen. Tulge alla. Oppadi. Oi, kui hea. Ideaalne. Jätaks ma meelde ka, kus ma pean nagu hüppama. See oleks väga hea! No igal juhul seal see oleks pidanud hüppama. Jah. See vastab ka tõele. Mis asi see veel oli? Okei. Kõik on päris hästi. Tule siia. Tule, ma puudutan su varvast. Ära ei tüüta, vä? Ei. Näiteks viha. On üks hea emotsioon. Ops! Oi jumalauda! See oli praegu väga hea, sellepärast, et mul ei olnud tegelikult sõrm nupu peal. Nii. Ära viskuma kuradi fucking haamrit! Väga hea! Oba! Palun! Mine! Jookse! Did I fuck up? It's a possibility. Vist läks halvasti. Vist oleks pidanud kiiremini jooksma ja see mulle absoluutselt ei meeldi. Üritame sel korral, kuna me nagu nüüd kõiki teise seksioone juba oskame niivõrd hästi, et me ei saa seal surma. Nagu näha praegu, on ja. See oli lihtsalt näide, et kuidas saadakse surma, kui ei osata neid seksioone niivõrd hästi, kui mina seda teen. Ops! Ma ei hakka riskima. Väga hea! Kus sa nii hästi mängima õppisid, Maarja? Nii, jookse.
ja ma ei saanud seda, no, tähte. Tähte oli vaja ja ma ei saanud kätte seda. Ja see oli minu huku algus. Oppa, no mis nii viga? Mis nii viga? Tase nüüd läbi ta. Ops! Nii, mine alla ja nüüd. Ops, ma jäin. Ei jäänud hiljaks täpselt õigele. Täpselt õigele. Jookse. Miks ma ei saa kätte seda tähte, mida mul nii väga hädasti vaja on? Vähemalt oleme me õppinud midagi väärtuslikku. Oh my god! Jookse, palun! Mine mujale! Drop! Mario, nüüd sa jääd ootama. Väga hea, jookse. Hops, mine mujale, helje. Jookse sa sindrina. Mine. Oh, is this it? Palun ütle, et see on kõik. Ei, ma tegin saatusliku vea, ma oleks pidanud selle auto võtma. Ma olen idioot. Ops. Oi, mine mujale. Ma ei ole kunagi varem midagi niivõrd fantastilist näinud kui praegu. See oli peak performance. Jookse, sa sindri nakmeen kinni. Ja see ei ole absoluutselt positiivne, sest see tüüp on nüüd siin. Mine palun ära. Väga hea. Jookse. Mine, jookse. Mario, sa saad hakkama sellega. Ma usun sinusse. Palun. Täida kõik unistused. Mine mujale. See on nagu piece of cake. See on tite mäng. See ei olnud tite mäng. See oli midagi muud. See oli lolli mängimine näiteks. Ka midagi uut täiesti, jah? Ops. Ma hakkasin kahtlema. See on halb. Mentaalselt halb. Miks ma hüppasin täpselt suhu talle? Hakkab tekma lihasmälu, mida on väga lihtne petta. Jei. Nagu näiteks praegu. Oh no! Mõtsid, ma saan hakkama, aga ei saanud. Super luks. See ei olnud nii hea. Ei olnud nii hea, Mario, sa lihtsalt raiskad aega praegu. See on aja raisk, mida sa teed. See on veel suurem aja raisk. Oi! Täht. Väga hea. Kõik on positiivne. Hops! Jaa, me teeme seda. Jookse läbi temast. Väga hea. Jookse. Mario, sa suudad seda. Pane tamp sisse, kurrat küll. Blin. Päris napilt. Nii. Mine sealt uksest sisse. Võta see auto ja raisk, et sa kurrat. Ops. Nii, mine. Ups! Opadi, aeg sai läbi. Fuck me! 5 katset veel peale seda. Tähendab, see on viimane katse. See on viimane katse, sellepärast, et me teeme ära seal. Bläed, milline hüppe! Super atleet! Me praegu trimmime rasva! Ops! Jookse, mul on seda tähte vähe. Ma sain selle tähe. Mul on vaja kiiresti joosta. Mine, Mario. Jookse, sa vana tõbras, sa jäid kinni. See ei ole üldse positiivne. Jookse! Pane kiirus sisse. Tamp taha, Mario. Miks sa praegu aega raiskad? Mine sisse. Mine 9 sekundit, see ei ole üldse positiivne. Mine, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ma tegin saatusliku vea. Hõja! Ma hüppasin liiga enesekindlalt. See oli nüüd -4, ehk siis järgmine veel 3 tükki. Halb! See on raiskamine, mida ma teen praegu. Ma raiskan lihtsalt kordi. Miks mitte teha praegu ära ja jätta üks boonuseks lihtsalt alles. Mine nüüd, Mario. Jei! Oi vei! Oobla! Oibla!
ja nüüd ma keerasin ise endale. Tere! Läks nüüd aega, et surma saada. Väga hästi. Ma oleks saanud selle tähes, ma oleks olnud juba võitja. Põhimõtteliselt läks halvasti. See on halb. See on halb lihtsalt. See on väga halb. Ühesõnaga, seda on 6200 inimest siis mängid, nagu ma saan aru. Ma nüüd on küll unikaalselt kasutajad. Rekord on 59 sekundit. No jah. Mario Maker. Ha ha ha!